Filtre de nivellement et tension de ronflement. 3. Filtre de nivellement et tension de ronflement. Nous avons vu qu'en insérant un condensateur électrochimique entre les bornes de sortie de l'alimentation, on pouvait réduire considérablement les creux entre deux impulsions de courant, c'est-à-dire niveler la forme de la tension continue. Le condensateur utilisé se comporte donc comme un réservoir, absorbant les pointes de tension et restituant celles-ci au moment voulu, c'est-à-dire lorsque le redresseur est bloqué, lors des alternances négatives. Cependant, malgré ce condensateur, la tension de sortie est encore trop ondulée pour pouvoir alimenter un montage électronique. Avec le montage simple alternance, la fréquence des creux, c'est-à-dire la fréquence de l'ondulation, est de 50 Hz. Le montage ne redresse en effet qu'une alternance par période et la fréquence de la tension est de 50 Hz. Avec le montage double alternance, la fréquence de l'ondulation est de 100 Hz. Ce fait est mis en évidence figure 17, où par simplicité, on a représenté les 4 périodes de la tension. Le régime des charges et décharges successives étant plus rapide dans le cas du montage à double alternance, il en résulte que le nivellement est plus facile. De façon plus technique, on peut dire que pour une valeur donnée du condensateur, la réactance capacitive, c'est-à-dire l'impédance présentée par le condensateur à la composante alternative, ondulation due aux impulsions de courant, est d'autant plus faible que la fréquence de la composante à éliminer est élevée. Nous avons en effet XC égale 1 divisé par C, multiplié par la pulsation, avec XC égale réactance capacitive. C égale valeur du condensateur en farad. Pulsation égale 2 multiplié par pi, multiplié par la fréquence, avec F en Hertz, égale 6,28 multiplié par la fréquence. Après avoir disposé un condensateur aux bornes de sortie de l'alimentation, le courant dans la charge à l'allure représentée figure 18A pour un circuit simple alternance et figure 18B pour un circuit double alternance. Aussi, afin de niveler au maximum la tension, on utilise généralement à la sortie des circuits de redressement des cellules de filtrage. Celles-ci sont connues sous le nom de filtre passe-bas. Un filtre passe-bas est un dispositif affaiblissant au maximum possible les fréquences supérieures à une valeur donnée. Autrement dit, un filtre passe-bas laisse passer toutes les fréquences comprises entre 0, courant continu, et une fréquence F0, dite fréquence d'arrêt, et bloque toutes les fréquences supérieures à F0. Ce filtre, dans le cas d'une alimentation, est composé de 2 condensateurs chimiques et d'un bobinage ou d'une résistance, figure 19. Le fonctionnement de l'ensemble est très facile à comprendre. Nous avons vu l'effet du premier condensateur C1. Celui-ci se charge lors des impulsions de courant et se décharge lorsque la tension disparaît ou tend à diminuer. Avec la cellule de filtrage, le courant doit maintenant traverser le bobinage avant d'atteindre la charge. Or, ce bobinage a la propriété de combattre les variations du courant. Il en résulte donc une amélioration de la forme de la tension de sortie US. D'autre part, le condensateur C2, relié à la sortie de L ou R, se comporte de la même façon que C1 et réduit donc encore la composante alternative. En résumé, la composante alternative à la sortie du redresseur rencontre 2 éléments, C1 et L, qui, répétons-le, peut être remplacé par une résistance.
Or, pour cette composante alternative, C1 présente une réactance capacitive inférieure à la réactance inductive de L ou la résistance de R. En effet, en effectuant le calcul sur la base de C1 égale 50 microfarad, valeur généralement adoptée, L égale 4 Henry et fréquence égale 50 Hz, on obtient XC égale 1 divisé par C multiplié par la pulsation. Tandis que XL égale L multiplié par la pulsation. En remplaçant L égale 4 Henry par une résistance de 1256 ohms, on pourrait s'attendre à obtenir le même résultat au point de vue atténuation de la composante alternative. En pratique, le résultat est moins bon, car la bobine a la propriété de s'opposer aux variations de courant, ce qui n'est pas le cas d'une résistance. Cependant, les cellules RC sont suffisamment efficaces en pratique. À l'aide du même exemple, on voit que dans le montage double alternance, où la composante alternative a une fréquence de 100 Hz, le résultat est considérablement amélioré. Bien entendu, le condensateur C2 a le même effet, vis-à-vis de la charge de l'alimentation, que le condensateur C1 vis-à-vis de L ou de R. Pour le calcul de l'atténuation de la composante alternative, celle-ci provoquant un ronflement dans un amplificateur BF, on dit aussi tension de ronflement, on doit tenir compte de la valeur de la tension continue de sortie US et aussi du courant délivré par l'alimentation et absorbé par la charge. Il est bien évident, en effet, que la composante alternative dépend de la tension continue de sortie, car plus celle-ci est élevée, plus la tension alternative nécessaire est d'amplitude importante. Quant au courant délivré par l'alimentation, on comprend tout aussi facilement que, plus celui-ci est faible, plus le condensateur, lors de sa décharge, est en mesure de maintenir un débit constant. Le calcul théorique de l'atténuation, fort complexe, doit tenir compte des temps de charge et de décharge du condensateur en fonction des paramètres tension et courant. Nous n'aborderons pas le détail de ces calculs, sortant du cadre de cette leçon, d'autant plus que les résultats obtenus sont souvent erronés en pratique, en fonction de la nature de la charge pouvant être partiellement résistive, inductive et capacitive. Cependant, pour avoir une idée approximative, parfaitement valable en pratique, on peut calculer simplement la tension de ronflement à l'aide des formules ci-dessous. A. Circuit simple alternance, avec filtre ne comportant qu'un seul condensateur. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par la racine carrée de 2, avec VR égale tension de ronflement. I égale courant débité dans la charge en milliampères. C1 égale valeur capacitive du condensateur en microfarad. Racine carrée de 2 égale 1,41. Exemple, soit une alimentation débitant un courant de 60 mA. Le condensateur de filtre a une valeur de 50 microfarad. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par la racine carrée de 2, égale 4 multiplié par 60, divisé par 50, multiplié par 1,41 égale 6,7 volts. B. Circuit double alternance, avec filtre ne comportant qu'un seul condensateur. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1. Exemple, même donné que dans l'exemple précédent. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1,
égale 4 multiplié par 60 divisé par 50 égale 4,8 volts. C. Circuit simple alternance, avec filtre comportant 2 condensateurs et une bobine, voir figure 19. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par C2, multiplié par L, multiplié par la racine carrée de 2, avec I en milliampères, C en microfarad, L en Henry. Exemple, même donné que dans l'exemple précédent, avec en plus C2 égale 50 microfarad et L égale 2 Henry. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par C2, multiplié par L, multiplié par la racine carrée de 2, égale 4 multiplié par 60, divisé par 50, multiplié par 50, multiplié par 2, multiplié par 1,41 égale 67 mV. D. Circuit double alternance, avec filtre comportant 2 condensateurs et une bobine, voir figure 19. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par C2, multiplié par L. Exemple, même donné que dans l'exemple précédent. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par C2, multiplié par L, égale 4 multiplié par 60, divisé par 50, multiplié par 50, multiplié par 2 égale 48 mV. Dans les deux dernières formules, on doit remplacer L, valeur en Henry de la bobine, par R, valeur de la résistance mise à la place de la bobine. Dans ce cas, on exprime alors I en milliampères, C en microfarad, R en kiloohm. Exemple, même exemple que précédemment, mais avec R égale 1200 ohms à la place de L égale 2 Henry. VR égale 4 multiplié par I, divisé par C1, multiplié par C2, multiplié par R, égale 4 multiplié par 60, divisé par 50, multiplié par 50, multiplié par 1,2 égale 80 mV. Cette valeur de 80 mV, représentant la tension alternative, superposée à la tension continue de sortie est parfaitement admissible dans la grande majorité des cas. Aussi, le fait d'utiliser une bobine plutôt qu'une résistance dépend surtout de la chute de tension admissible provoquée par la cellule de filtrage. En examinant la figure 19, on peut voir que la totalité du courant absorbé par la charge, qui sera branchée aux bornes de sortie US, passe dans la bobine L ou dans la résistance R. Il en résulte évidemment une chute de tension, U égale R multiplié par I, et de ce fait la tension continue US disponible est moins importante. Prenons un exemple avec des valeurs courantes. Une bobine de filtrage de 4 Henry par exemple, d'excellente qualité, présente une résistance ohmique due à l'enroulement constituant le bobinage, de l'ordre de 40 ohms. À la place de cette bobine, on peut prendre une résistance d'une valeur de 1500 ohms environ. Si le courant débité est de 60 mA par exemple, dans le premier cas, la chute de tension sera de U égale R multiplié par I égale 40 multiplié par 0,06 égale 2,4 volts. Ainsi, avec une tension continue de sortie à vide de 250 volts, la tension US en charge sera de 250 moins 2,4 égale 247,60 volts environ.
Avec la résistance de 1500 ohms et dans les mêmes conditions, la chute de tension sera de U égale R multiplié par I égale 1500 multiplié par 0,06 égale 90 volts. La tension US en charge aura alors pour valeur 250-90 égale 160 volts. Si le courant demandé était plus important encore, par exemple 100 mA au lieu de 60 mA, la chute de tension serait prohibitive, 1500 multiplié par 0,1 égale 150 volts. En conclusion, on utilise une résistance de filtrage, élément peu coûteux et peu encombrant, lorsque le courant que doit fournir l'alimentation est relativement faible. Dans le cas contraire, on adopte une bobine de filtrage. En pratique, on trouve des alimentations avec cellules CRC pour des courants maximum de l'ordre de 60 à 80 mA. Au-delà de ces valeurs, on trouve des cellules CLC. Dans les deux cas, lorsque l'alimentation doit fournir du courant à plusieurs charges, on peut rencontrer plusieurs cellules de filtrage en série. On évite ainsi l'influence d'une charge sur l'autre, on parle alors du découplage des circuits. Le montage se présente comme indiqué figure 20. Dans cet exemple, si L égale résistance ohmique égale 40 ohms, R1 égale 1000 ohms, R2 égale 500 ohms. Et si les courants demandés sont de HT1 égale 100 mA, HT2 égale 50 mA, HT3 égale 20 mA. Nous aurons, dans le cas d'une tension continue de sortie à vide de 250 volts, HT1 égale 250 moins 40 multiplié par 0,1 égale 246 volts. HT2 égale 246 moins 1000 multiplié par 0,05 égale 196 volts. HT3 égale 196 moins 500 multiplié par 0,02 égale 186 volts. Bien entendu, chaque cellule améliore le filtrage et les effets s'ajoutant, la tension de ronflement sur HT3 sera plus faible que sur HT2, elle-même moins élevée que sur HT1. Enfin, comme il existe des circuits pouvant être alimentés avec une tension peu filtrée, on peut prélever celle-ci directement sur les cathodes, aux bornes de C1, HT0. En négligeant la résistance interne des redresseurs, la chute de tension sera nulle, donc HT0 égale 250 volts. 4. Cellules de filtrage avec self d'entrée. Dans les cellules que nous avons examinées, le premier élément était toujours le condensateur C1. Pour cette raison, ces cellules sont dites cellules à entrée capacitive. Dans la grande majorité des cas, ce sont celles-ci que l'on trouve sur les alimentations. Cependant, sur certains montages, on place la self comme élément d'entrée. Le schéma de ce genre de circuit est représenté figure 21. Ce type de cellule est adopté pour les tubes à gaz et à vapeur de mercure, électronique industrielle. Avec ceux-ci, de faible résistance interne, l'adoption d'un condensateur de forte capacité donnerait lieu lorsque celui-ci est déchargé à un courant de charge excessif pouvant détruire ces tubes. Le filtre à self en tête diminue le taux d'ondulation aval après la bobine, mais augmente le taux d'ondulation amont. Le ronflement résiduel en sortie de filtre se calcule comme précédemment,
à l'aide de la formule VR égale 4 multiplié par I, divisé par L, multiplié par C. Pour avoir une tension continue de sortie constante, avec une charge faible, la self d'entrée doit avoir une valeur minimum en Henry, beaucoup plus grande que celle nécessaire pour une charge normale. Or, une valeur élevée de L signifie que le circuit magnétique est encombrant, beaucoup de fer, et que l'enroulement, beaucoup de cuivre, présente une résistance ohmique non négligeable. Comme il convient de réduire cette résistance pour éviter une chute de tension et une dissipation de puissance inutile, on met d'habitude une self glissante, c'est-à-dire une bobine avec un entrefer réduit, ou même nul. Une telle self présente bien la valeur demandée lorsque le débit est faible, mais tombe au tiers environ ou même plus lorsque le débit est normal. Ce phénomène est dû à la saturation partielle du fer, dans lequel le flux magnétique demeurant presque constant ne peut pas induire de force contre-électromotrice dans la bobine, qui perd ainsi son pouvoir de s'opposer aux variations de courant, c'est-à-dire perd de sa valeur inductive. Précisons encore que dans les deux types de cellules, capacité ou self en tête, la bobine doit être prévue pour le courant maximum demandé. Dans le cas contraire, il se produirait un échauffement, voire même la destruction, de l'enroulement. Dans les cellules de filtrage avec capacité en tête, quand elle est remplacée par une résistance, celle-ci doit pouvoir dissiper en chaleur la puissance résultant de la valeur ohmique de R et du courant, P égale R multiplié par I au carré. Ainsi, dans le cas d'une alimentation débitant 80 mA, il conviendra de choisir une self de filtrage capable de supporter cette intensité. Si la self est remplacée par une résistance de 1500 ohms, par exemple, celle-ci devra pouvoir dissiper une puissance de P égale R multiplié par I au carré égale 1500 multiplié par 0,08 au carré égale 9,6 watts, soit 10 watts en pratique. Nous allons voir maintenant d'autres circuits d'alimentation, d'usage courant dans les différentes applications de l'électronique. Merci de votre écoute. À bientôt. Voilà, donc je vais intervenir spécialement sur ce schéma-là. Vous avez donc la diode D1 et la diode D2. Tous les deux donc redressent donc l'alternance positive d'une part, et d'autre part, si il y a inversion de polarité, la diode D2 est bloquée. À l'inverse, si D1 se trouve avec une impulsion négative, D1 se trouve bloqué et D2 conduit. Donc nous avons deux alternances positives qui se trouvent avant la bobine. Et après la bobine, nous avons bien sûr un condensateur de filtrage qui va donc filtrer l'alimentation. Alors, tenez compte de, comme je vous l'ai déjà évoqué, donc c'est 1,41. Donc le rôle de condensateur a pour rôle d'augmenter légèrement la tension. Là, c'est un condensateur de découplage. Voilà donc pour ce schéma-là. Bon, il y avait d'autres schémas là, mais c'est rare qu'on le fait. Mais enfin, donc je tenais, donc ce sont uniquement que des doubleurs. Je tenais donc également que vous sachiez que HT, donc ça veut dire haute tension, 0, donc ici nous avons 250 watts approximative, et à chaque fois il va falloir multiplier par 1,41. Ici donc la tension avant qu'il va falloir donc multiplier par 1,41 et la tension après et même avant on multiplie par 1,41.
à chaque fois qu'il y a donc des condensateurs de filtrage. Ça donc c'est réservé si vous préférez pour des tensions supérieures. Donc c'est selon la tension qu'on veut et l'intensité qu'il faut en tenir compte, hein, parce que les diodes et des 1, donc c'est pourquoi qu'il faut bien choisir les diodes en fonction de l'intensité, bien sûr. Et nous avons mis donc une résistance R1 et R2 de façon à être donc le C3 filtre R1 et le C4 filtre R2 et ainsi de suite. Donc j'aurais pu employer d'autres tensions qu'on verra par la suite, mais là j'attire votre attention que la tension c'est une haute tension, hein. Donc là, attention de ne pas mettre ses doigts. Voilà. Donc sinon, là, là bon bah, en principe, bon bah, donc sur l'alimentation, on verra ça sur la prochaine leçon, on met automatiquement, parce que le point milieu, on le retire d'office, hein, on met un pont de redresseur et ici donc soit une bobine ou soit donc R, mais enfin préférable R parce que bon, la bobine, il faut savoir qu'il s'oppose à l'intensité, hein. Donc c'est-à-dire que plus que la réactance inductive est élevée, plus que l'intensité aura du mal à passer à travers de la bobine. Donc c'est pourquoi que nous mettons un condensateur de filtrage pour éviter les ondulations. Voilà, donc de toute façon je vous ai expliqué, hein, donc de H jusqu'à Z. Donc dans la prochaine leçon, nous aurons donc automatiquement des doubleurs, hein. On verra cela donc par la suite. Donc sur la prochaine vidéo. Voilà, donc je vous remercie de votre écoute et je vous dis à bientôt. Bye.